Sandal rok khakha be sagare. Yo yo. Hwnkhe dol rok haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe norok bahai tong, ang khakhlai norok kaham no tong hwnwi. Tini ang boro thangna nai tongkha khe norok thumbnail nugwi bo sai mankha na, college o thang nai tongo. New arrival program tini hwnkha khe lama ordek phai si vlog banok sio. Tamni hwnmale time kwrwi bwla aboni bagwi hwnkha khe mobile ni camera to hamya norok, ang norokno phunukgano tabuk ani mobile. Hwnkhe ko camera phatijak bwla, camera hamya, aboni bagwi mobile bai camera khaya, direct DSLR bai vlog ma khaya ta. Lachio haiphano vlog rok khaina do, haiphano ma khaikha ta tei tamsa hwnkhe norokno phunuknai tini. Hwnkhe dol rok bai bwswk malai man malai maya, tam salai salaiya. Hwnkhe norok nai tongdi, hwnkhe chini para o phai sok paijak abango. Khe kaka bai malaikha, lama rwdi phai khanai. Khe thang tongo ta. Khe mo hwnkhe norok nukha na Yapri Kwtal Club. Hinkhe oro hinkha khe swlamwi tongo Bodol Tuma Ras Jatra ni bagwi Manipuri rokni mela festival. Hinkhe norok phainai phaimano. Saimaya ang bo, I think 25 rokni simi wngnai, hinkhe 27 last Ras mela wngnai, hinkhe tabuk chwng drop sukhe norok dukan rok no nukha na, hinkhe so onek no enjoy wngo, bisi thugwi no oro borok rok bo onek bango, hinkhe norok bo phainai phaimano taklai bisio bo amhai no amhai. Uncle hinkhe o dogano thangnai kwnwi tamjani bini manwi thokjak phung oro. Hinkhe kaka oro bwthakha, mane puri sabji singra oro thogo hwnwi. Hinkhe o dogano no, hinkhe khe dakon nathung bo. Hinkhe ang to direct bo bai no college thangsinai, hinkhe gari rok tei romliya. Hinkhe bo bo Kamalpur o thana hino hinkhe ba, hinkhe direct college o thangsinai. Hinkhe dol rok norok bai waisa bai college o thangnai malaisinai hai de ba, hinkhe khe norok nai tongdi video no chaya sak, hinkhe abo hinkhe khe tamo tamo swngmani omo para, omo bazar ni mung sai manliya, hinkhe da direct college o thang malaisinai norok bai, hinkhe norok nai tongdi chaya bai. Hinkhe manwi rok nai tubukha kaka, hinkhe khe tabuk thangsinai teisa haino hai. So hinkhe nai tongdi dol rok. Iko norok kwchalo tongwi nukmankha na dak dak hai khe, amo hinkhe agini airport kwcham Manik Bhandar ni. Tabuk hinkha khe kisisa kana nangkha oro highway road, amo hinkha khe yang right hand side phaising khe Kailasahar thangmani road, hinkhe yang phaising khe Khowai phaising thangmani, hinkhe naidi bwswk lama, lama onek kaham pura clean kwtal bwla. Pura smooth khe choli gari rok bo. Hinkhe tabuk hinkha khe Manik Bhandar o phai sophaikha, yang left hand side twi no Khowai phaising thango, hinkhe yang hinkha khe Kamalpur. Phai sophaikha chini college bwskango, nukmankha na norok gate bwskango, hinkhe ang oro no ongkhorsinai, uncle no belai kheno hambai drop khaima bagwi. Hinkhe nukmankha na Government Degree College 1987 ni simi. Finally hinkhe college bisingo haphaikha ang, hinkhe college bisingo hapmani kheno tabuk thang tongo. Ang to saichung se phaio, eko gari bhara rok nangliya, baji thangkha. Hinkhe da akon nukmanai norok, teibo norok nai tongdi, tini tam tam wngno wngya. Full watching. Motamuti borok twrwk twrwk kheno phai bangwi tongo college ni student. Himwi ma thangna taro ni simi hinkha khe. Hinkhe dol rok nukmankha na chini college. Bo hai nangjakha comment khe sadi. Bahai to da naithok naidi. Chini college. Program ni dino charger pokmani. Hinkhe ani dol ni thani no. Hinkhe bini thani charger aswk din wngkha sapta kaisa, sapta kainwi wngkha na. Hinkhe tini si mansinai ani charger. Onek mobile rok bo charge khaimaya. Pura onek kosto wng tongo. Hinkhe bo gallery ko dui tala, ani dui tala saka bo. Thangna naisinai ta, tamo rok khai tong hai si do. Bike rok berajak oro, borok bike bai phaijak ta. Hwnkhe da akon charger rok nai kanwi program naina thangsinai ta. Ani thani token rok bo kwrwi kho. Hwnkhe token rok mankha hwnkhe khe hapsinai ta, token hwnkhe ani dol ni thani bo phaikha hwnkhe hapnai tong ta. Nwng bo nihan thani jora hoka himla sa charger. Pura charge ma khai bo so dukha sai da ma. Charger rok nabaikha, hwnkhe khe oro kwsai phaijak, hwnkhe ang to kwsaya oro rogo, ang waisa phano ang yang rogo first phaiya ko, kwsajak ko, hwnkhe tini first time kwsajak, hwnkhe oro to onek no aram nang le. Nahari bera rok se kwrwi oro ni pura kwlai kha hwnkhe ses bahan bukur mano glak, bera rok se kwrwi oro. Hwnkhe yang nai nai di field. Norok nugwi mankha na field busuk tor. Pura view rok onek naithok tongo. Nai di. Ani naithok. Ba tam tam ba khe risa rok twi phaibo, risa rok. Ani naithok oi. Nini naithok ya, ani naithok ya, nini alada, nini alada. Hai ri. Ani colour se alada. Naithok ya. Omo hwnkhe khe ta tamo halam, halam rokni risa. Naithok kha da dolok sabai de comment khai. Tini aram nangkha. Aram nangkha bo. Aram si naya kho. Tabo si start. Dol bai dol malai aram nangkha ta. Abo khe kok thik no. Dol rok kha kha bai sagare. Yo yo. Comment khe sari. Ang buhai sangla rok asa kana mujung ya. Hai bono kani kata. Kana kata ya kha. Kana kata. Sangla kan bole ang buhai. Lo khai buri rok kobor chai thangmani si haya da. Tong sangla kan ya. Hwnkhe guys, phaima to phai sok paikha, ang than to token kwrwi, hwnkhe token sara allow khe khaina khaya saimi hai phano nai nigna ta. Bwtwi rok salai kanai, salai jodi si teisa token rok tongo kanai mankha hwnkhe bananai, nai kanai hapsinai ta. Sok paikha, sok paikha. Hall. Ang suti nani. Suti nani kopal. Tat. Thamdi ang suti gana. Ang seng thango. Nukulu thamdi. No, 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 no. Hwnkhe finally ko ticket man paikha. Hwnkhe ticket mankha, hwnkhe token mankha, token manai khe tamo hapsinai. Entry khaisinai. Yang borok. Hwnkhe da kon ticket manjak. Khaisinai. Tho, tho, tho. Hapai sini yang da, yang da thanai. Hwnkhe finally program bisingo phai sok paikha, hwnkhe norok nugwi manano. Yang dol hwnkhe bini nai di. আমাদের আমন্ত্রিত অতিথিরা আজকের আনন্দঘন অনুষ্ঠানের শুভ সূচন। এসো, এসো হে নূতন। Chadi, chadi, kok kori do, chadi, kok. Twi rok botol kaisa, 1 liter botol nakha, hingke dol rok bai test thanai. Thangai khwnwi buphuru program paina saimaya. Twi kangsuka twi nung nagra na. আমরা আমাদের ভলেন্টিয়ার ভাইদের বলছি, তোমরা হলের প্রতি নজর রাখো। Hingke guys, thanglai sinai ko. Borok bangkha ko. Hingke orchestra chol tongo. Program to. Ho, thanglai sinai. No, thanglai sinai da, tei tam khaina sa. Hingke dol rok tini ni vlog oro no muthak se ano. Hingke nogo phaisa phaikha. Nana sengke nahari ko kwaisai tongo. Nogo phaisa phai masi. Yang te masa. Iko. Bo ban dadu no. Yang khe nong ni dadu ko. Yar tar hake bro den ni mama la lemo. Hingke aswkno dol rok tini ni bagwi next video phai tongo. Nono phunuknai. Iko. Yang light off khai, yang light off. Multi ja phu. Hingke aswkno dol rok, tata, bye bye, good night. Hingke ang do tabuk sari se phai sobai hingke ba. Mayo khaika mai jaga na.